Harlem Quartet de James Baldwin. Cette saloperie de sang jaillit d'abord à travers ses narines, puis fit vibrer les veines de son cou, explosa en torrent écarlate dans sa bouche, atteignit ses yeux, l'aveugla et le fit choir, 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 choir. Le coup de téléphone n'entra pas dans ces détails. Le télégramme non plus qui réclamait mon arrivée de toute urgence parce que mon frère était mort. Laconique, la presse britannique nota simplement qu'un chanteur nègre style Mur des Lamentations, quasiment oublié, c'est ainsi que la presse britannique décrivit mon frère, avait été retrouvé mort dans les toilettes au sous-sol d'un pub londonien. Personne ne me raconta comment il était mort. La presse américaine parla du décès d'un chanteur de gospel, plein de sensibilité, à l'âge absurde de 39 ans. Il perdait ses cheveux, cette jungle sénégalaise de Tignasse, je le savais. Jimmy n'était pas avec lui. Jimmy l'attendait à Paris pour le ramener ici. Julia avait préparé leur chambre chez elle, à Yonkers. Moi, je restais auprès du téléphone. Je contemplais cette merveille de la technique humaine. Le téléphone. Le téléphone au chevet de mon lit était noir, comme moi, je crois avoir pensé. Dieu sait pourquoi j'ai pensé à ça, à supposer que je l'ai fait. Le téléphone de la salle de bain était gris, le téléphone de la cuisine était bleu, bleu ciel. Le soleil brillait ce matin-là comme je n'ai jamais vu le soleil briller. On l'avait retrouvé gisant dans une mare de sang. Pourquoi dit-on une mare? Une tempête, une violence, un prodige de sang, son sang, le sang de mon frère, le sang de mon frère, le sang de mon frère, mon sang, le sang de mon frère, mon sang, le sang d'Arthur, imbibant la sueur d'une pissotière dégueulasse dans le sous-sol crasseux d'un pub londonien crasseux. Oh, non, Arthur. Je crois que j'ai ri, je crois que je n'ai pas pu pleurer, mon frère. La maison était vide. Ruth faisait des courses, Tony et Odessa étaient à l'école. Un jeudi matin. Mon frère, sais-tu, ami, comment un frère aime son frère? Sais-tu l'extraordinaire, le péremptoire, face à face avec la vérité que recèle ce simple mot? Simple, mot, oui, non. Tout devient irréfutable, indéchiffrable, devant un événement encore plus inimaginable que sa propre mort. C'est votre propre mort qui prend place bien au-delà des confins de votre propre imagination. Ou en tout cas, bien au-delà des confins de mon imagination. Et sais-tu combien mon frère m'aimait, comme il m'aimait. Et sais-tu que je ne le savais pas, n'osais pas le savoir, le sais-tu toi? Non, non, non. Je regardais et je regardais et je regardais le téléphone, je regardais le téléphone et je regardais le téléphone demeura silencieux. C'était le téléphone noir. Je titubais jusqu'au téléphone gris dans la salle de bain. Peut-être ai-je pensé qu'il aurait pitié de moi si je m'asseyais humblement sur le trône. Rien ne sortit de moi, pas même de la pisse, et le téléphone ne sonna pas. J'allai vers le téléphone bleu ciel dans la cuisine et je le contemplais, et je le recontemplais. Il me contempla aussi par-dessus son arc-en-ciel bleu, et il ne sonna pas. Il ne sonna pas. Il ne sonna pas. Il ne sonna pas. Comment peux-tu me faire ça? Comment peux-tu me dire ce que tu viens de me dire et maintenant rester planté comme ça par-dessus ce putain de bon Dieu d'arc-en-ciel et te taire? Oh, si tu étais un homme comme moi. Oh, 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 Arthur, parle, parle, parle. Je sais, je sais. Je n'ai pas toujours été gentil avec toi, je gueulais quand je n'aurais pas dû gueuler, j'étais absent quand j'aurais dû être présent. Je sais. Je sais, et parfois tu m'emmerdais à plein tube, et j'en avais ras-le-bol de tes histoires, et je connaissais toutes tes petites ficelles à la con, vieux, et comment tu roulais les gens. Mais ce n'est pas vrai, en fait, tu ne roulais pas vraiment les gens, tu chantais, et s'il existait une escroquerie quelque part, ce sont les gens qui te roulaient, mon frère, parce qu'ils ne savaient pas qu'ils étaient la chanson, et le prix de la chanson, et la gloire de la chanson. Tu chantais. Harlem Quartet de James Baldwin. Lu par Pauline Ziadé. Harlem Quartet de James